Alaskarmiunut tunniunneqarput. Ippassaq unammissutaasut ujaminnaffigineqartut kneel jumpi tassa seqummernut siumut taavalu one hand reachimi angutit seqummeqqaasallutik skisitik siffiamik inissikkiarlugu, timiteqangattarlugu, taliminik aappaanik eqqoriagassaq arsaara attoriarlugu, timitit tutsinnagu attuisoq assaq kisimi natermi peqqilluni. Taava tassani Ben Jakobsen tre-nngorpoq. Tre eller bare styrke ned? Taava Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taava ujaminnaassutigineqartoq tullinnguuttoq two foot high kicki. Inuusuttunnilu inersimasunnilu ujaminnaassutigineqariarluni tassani Kalaallit Nunaanninngaanniit Tony Fisker tre-nngorpoq. Taavalu kneel jumpimi angutini Tony Fisker et-inngorluni. Taava ullormut Nuussuup Eqaarsaartarfiani unammissutaasussaapput Arctic Sportimi. Triple jump siulliunneqassooq. Triple jumpit pingaseriarluni siumut pissilluni ingerlaqatigiissillugit, isikka ingerlaqatigiissillugit takuneqqusaalluni. Taava taakku unammissutigineqareerpata Alaskan high kick unammissutigineqassooq natermut ingikkiarluni isikkat krydserlugit. Assaq talerpik isikkamut saamerlermut tigeriarlugu. Taava qummut pissilluni isikka aappaa tukersitillugu assammik tigummiagaanngitsoq. Taava tukerseriarluni, tukersisorlu assallu aappaat natermut tunngasoq kiserngullu tunngalissapput. Taava tassani balance aamma paariniagassaavoq. Taava Alaskan high kickereerpata pakassummiikkumaarput arm pull inuusuttuaqqat. Niviarsiaqqallu. Taava unammereerpata taakkua arnat pakassummiikkumaarput. Taava angutit head pullerimaarput. Jeg skal bare sætte filter på igen. Jo. Ja, okay. Triple jumpimi unammissutimi inatsisaavoq, imaluunniit piumasaqaataavoq arpariarnermi killissaqartarpoq qaangeqqusaanngisaq. Taanna qaangernagu, taava overtrædernagu. Isi arpassinnaapput imaluunniit arpaqqaarneq aningaannarluni. Taava arpassimagaanni taanna killissaq qaangernagu isikkat ataatsikkut nateqimassavaat. Taava marluullutik. Taava taamatut pingaseriarlutik siumut pississapput isikkat ataatsikkut tutsittarlugit alloqartarnani. Pukulut taamaalisarnani. Taava unikkaanni sapinngisamik uninngalluni imaluunniit siumut aallarsarsimagaanni assut taava imaatiinnarsinnaapput. Soorlu ingerlaqqiinnarlutik taava dommerip isiginiassavaa tuffia tanalaa sumiinnersoq. Ingerlaqqiinnarpat ingerlaannaq alakkassavaa takillugu, tikkuariartorlugu taanna killiffik. Taava taanna killiffigisaa nalilerneqassooq uninngaannarsimappat tunorleq aallartiffimmiit qaninneq takissisaa imaaterneqassaaq. Metererneqassooq. Taava naammassippata. Periareerinik sinaatigut killeqarpoq qaangeqqusaanngisat siumut pississaarnermi taakku qaangernagit aatsaat akimut anillakkaanni atiittarpoq taanna pissinnermik takissisoq. Taamaammat tassani anillanngippat maani qeqqinnaasugut periarnikoq anillappat atiinneqarnavianngilaq. Taanna qanormaa ateqarpa. Triple jumpi Alaskarmiit, asalquttaq. Russit pinnguaatigivaat. Taava taanna maaseqarnermut qanormaa avannarnisut. Qanormaana. Qanorqaastarmoq. Taakku sekundit sekundit pissitaqattaarluni. Ai. Ai, ai, ai. Qanormaa ateqartaani, sekundit sekundit pissitaqattaarluni puttaarluni. Aap, puttaarluni. Taakku puttaarnermut, uumaniarnermut atorneqartarpoq. Arlaannik pereraanni piniartussatut periataarsinnaanissaq sikumut arlaannik ajutoortoqaleraanni quakkiarteraanni arlaannik sugaaniluunniit imaluunniit puttaarfiit avissaariartilerpata sumulluunniit tatassinga atorneqartarpoq. Pinnguaatinngorlugu periataarsinnaaniassagamik timaani aallartereerluni. Tassami timaaniilereerluni taamatut pisinnaaneq puttaarnermut. Taava taanna qanormaana triple jumpi pingasoriarluni siumut pissitaqattaarnermi russit pinnguaatigivaat taavalu imaatsit sled jumpi, atiatigut toqqaannutserlugu qamutinik, taava qimusseritinik qamutinik qarsittaarineq. Taava quliipput qarsittaarlugit amerlaneqqusaalluni. Taava tassani amerlanerpaat qarsittaarinikoq ajugaasarpoq. Aamma taanna triple jumpi unammisartoq pingasoriarluni misiliisissaavoq, misiliisinnaavoq. Taamatut makitsinermi atit tulleriiaarnerput taanna taagerneqareerpata periaraanni taava tulleriiaarneq ingerlakkiarlugit tamakkeriarlugit aamma aappassaaqilluni. Taava pingasoriartarput. Taava tassani takineq, misiliinermik takineq atorneqartarluni. Taava taanna atorneqarpat takinerpaalluni, takinerpaamik pissinnikoq itsinngussaaq taamatut annikilliartorlutik imaattoq. Tassami. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Tamakku atorneqarlugit takissut atorlugit. Perialernermi Dommerit piareeqqanersuut unammisartup eqqumaffigisassaavaa. Ilaanneeriarlutik talitik kivittarpaat piareersimanerluni. Unammisartup talinik kivikkuniuk taava dommerip kivissavaa talinik imaluunniit killormut dommerip kivikkuniuk piareernerarluni taava unammisartup talinik kivissavaa paasitillugu perialerluni. Taava taamatut piareersimanngikkaanni eqqumaffiginngitsoorneqarsinnaagami, pisseriarfiit nalaat killissarititaasoq qaangertoorsimaneraa imaluunniit kukkusumik alloqartoorsimanersoq pissinnermini. Taavalu taamatut siumut pissinnermi ingerlaavartuusooq pissinnerit pingasut. Imaassinnaanngilaq siulleq periarlugu eqqissimaalaariarluni tassami unitallakkiarluni tulliit marluk ingerlallugit. Taava ingerlaannassooq taanna pisseriarnerit. Tassani Arctic Winter Gamesimi rekordi 2012-imi Andrew Belliminngaanniit, Andrew Bellip Nunavummiut tigummiarpaa tassami. Rekordiuvoq 10 meter 95 centimeter angutini. Taava arnani Anna Reward Yukoniminngaanniit aamma 2012-imi rekordiliisimavoq 8 meter 55 centimeter. Taava arnat inuusuttut angutini inuusuttuni Alan Kanukov Magadaniminngaanniit 2004-mi rekordiliisimavoq 11 meter 9 centimeterilu. Taava arnani inuusuttuni Anna Reward Yukoniminngaanniit 2010-mi rekordiliisimavoq 8 meter 31 centimeterilu. Пойдём побегаем. Massakkut unammisartut kissasserput eqaarsaartarfiit iluanni arpallutik. Pissittaarnissaminnik teknikki ilinniarlutik. Aamma isiginnaariarlutik takusinnaavakka meeqqat issaasimapput. Immaqa aamma meeqqerivimmi uterit misilittaqattaassavaat. Uanga Bodil Mikaelsenimik ateqarpunga. Bodilmik taagertarpaanga. Eqarisarpara Bodilimik taaneqaraangama soorlu ini alla taagerneqartoq. Atassami. Nammineerlunga uanga unammeqataasissaagaluarama Arctic Winter Gamesimi uani inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi. Taava ajoquserneq pissutigalugu unammeqataananga massakkut kommentatoreerujoorpunga. Qanga maani 2000-imiinngikkunik 2001-imi aallartippunga sungiusartalerlunga. Aallaqqaammut juniorini imatut ilisimasaqarpallaarnanga soorlu Arctic Winter Games sunaanersoq. Inuit pinnguaataat soorlu pissittaarnerit tamakku misilittarnikuullutik, sungiusarnikuullugit. Taamani eqaarsaarluta Arnajara, Arnajara Motzfeldt eqaarsaaqatigisarallarami folkeskoliisimassaaq. Helga Nielsenip Kalaallit Nunaanni sineriak angalaartoq misissuiartorluni siammarterlugu taanna Arctic Sport inuit pinnguaataat eqaarsaarnittut nalaanni pulaartoq taava misilittaatitsisaqattaarluni imaattoq. One footik, two footik, assigiinngitsut tamakku misilitsittaqattaarujorai. Taava uagut Arnajarallu naggataatigut kiserngorukkatta soorlu portuliartornerani marluinnanngorluta allat eqaarsaaqatigut ingerlaqqinnatik. Taava tassani sungiusartulerpaatigut taava 2002-mi Arctic Winter Gameseqataalluta Iqalunni. Taamani Kavai Ameq puisit amia tungujortaanni kusanartukuloor atorlugu. Pisaaralugu suli angerlarsimavoq, Qaqortumiippoq. Taava tassani aatsaat soorlu timittarsillugu. Ila aveqqagamik tappikaniikkat unammisut. Arnallu nukappiaqqallu Nuummi unammillutik taava niviarsiaqqallu angutillu Iqalunni unammillutik Inuup pinnguataani. Taava taamani soorlu timittarsillugu inuit qanoq amerlatigisut soorlu nuannaartoralugit inuttut oqalutsut paasisinnaallugit atisai pissisai assigiiqatingaaratsigit nuannarisaqattaartarlugit takusarlugit. Taava soorlu arnat inuusut soorlu pissinnertigut takullutik soorlu nuannaartorinakuloorlutik pikkunakkuloorlutik taamani unammisut. Taava taassuma eqqaamavara aamma soorlu periartaarnikuuvoq tassanngaanniit portulipiloornikuusugut Arctic Winter Games nalaani. Taava taamani ataatsimoorsuarluta nunat tamarmik ataatsimuukkuloorluta kalaalliilluta uagut pinnguartitsisaqattaaqatta soorlu tamaavitta ammalortukulunngorluta tasioriarluta taava pulateqattaarluta assigiinngitsunut, taava inuk ataatsip isiginninngitsup ilaajarniarsarilluta taakku tasiorrattugut. Taava assigiinngitsunik soorlu sipitooreqattarluta, inortuinnaveersaarluni imaluunniit assigiinngitsunik sipitooq marluk atorlugit imaluunniit arlaat pikkoriffinik takutikkasoq armbøjningiusalluni sipitooreerluni taava sukkatsikkiartorlugu sukkasuukulunga tammissaarluni, sipitoorip armbøjningimik ingerlalluni. Taava soorlu taamani qassinik ukioqarpunga. Okay, athletes, junior boys, try to make your way down to the start line. And see Tim. We're gonna verify you are here and get you in line order. Tim's in the green vest. Nukappiaqqat kissasserlutik aallartilerput inuusuttut. Junior girls, come see Johnny. Johnny's gonna line you up, get your order. Aamma niviarsiaqqat arnat inuusuttut. Nå, tammariasaarpunga suna pinerlugu. Raise your hand and raise your hand so you both know you're ready. The officials are gonna make sure we have them here, put them in line order. Athletes get three attempts to jump as far as they possibly can. They have their run-up area on the bleachers, I'm sorry, the door side. They're gonna run towards the thick white line. They must take off with both feet before the thick white line. Jump three times, both feet at the same time down the track between the cones, as you can see. On their third landing, the official will run out there to mark their spot. The athlete does not have to keep their balance. As long as they land both feet at the same time, they can tumble, roll, fall. Official will mark the spot. Athlete must exit out the end of the track and walk around the track. The center area is for our officials. Between the tracks, please keep that clear. Three attempts to go as far as you can. If during their takeoff, their feet touch that thick white line, it is a scratch. If they gallop or stutter step while they're hopping, it is a scratch. If they exit the side of the track before they walk out the end, it is a scratch. Tassa taakku nassuiaappaat qanittut triple jumpi inatsiseqarnersoq. Taava paasitilluarpaa pisariaqanngitsoq balanci paariniarsarinissaa. Tassa siumut orlusinnaapput, ajapersinnaapput. Taava tunumut orlugunik ajaperlutik taava taanna assaq atorneqassooq takissitsitut. Massakkut issiaqatigilaassavara Kimmi. Kim Jakobsen unammisartooqatiginikuusara inuup pinnguaataanit qanga nalunnginnikuusara. GM-ini allanillu inuup pinnguaataaqatigisartagara. Qanoq ippit? Ajunngeqaanga, alianaak nuanneqaaq taamannak Arctic Winter Gamesimi peqataaqqilluni unammeqataanngikkaluarluni kisianni akisussaaffimmik paarsilluni aaqqissueqataalluni nuanneqaaq. Tassa ulluni ippassaq aallartinneraninngaanniit malinnaaffigalugu assut uummalliornikuukkaluarluni nuannerluni kisianni taanna anersaaq pigineqartartoq inuup pinnguaataani nuannaarneq, ikinngutigiinneq, qanilaarneq taanna uterfigeqqilaarlugu assut nuannertorujuuvoq. Kikkut tamarmik imminnut ilassiortut, kinaagaluarpat, dommeriugaluarpat, træneriugaluarpat, tassa tamarmik inussiarnersumik aasiit inuup pinnguaataat ingerlanneqarpoq. Nuannisarsuataarpunga. Taava massakkullu taanna unammissutigigaat triple jump, tassa pingasoriarluni pisserujussuarnik immaqa taamatut nassuerutsigu, tassa isikkat marluk ataatsimoortinneqassapput. Taava pissinnermi unikaallattoqaqqusaanngilaq, toqqaannartumik pingasoriaq ingerlaannartumik pississapput, taava ungasinneqqusaatissallutik. Taakku pissanganalaassapput qanoq ingerlanersut. Ukiuni qaninnerusuni imatut malinnaanikuunnginnama atuarnera peqqutaalluni. Taava taamaalillunga pissangakujuppunga uku massakkut unammisartut nutaat, kiinarpassuit nutaat takusinnaasakka ippassaq aamma tupaallatsitsisut. Taamaattumik pissangakka qanoq ullumikkut ingerlassanersut. Nuannaarnartorujussuupput aasiit isiginnaarlugit. Inuusuttuaqqat aamma pikkorinnermut tamarmik teknikkigiqarlutillu pigamik pissinneqqortuut taamannak. Taava kisianni soorunami aamma ilaartarput unammisartut ataasiinnarmut sungiusarsimasut. Taava imaassinnaasoq arlaannik aasiit triple jumpimut uunga pingasoriaq pissinnissamut pikkoffeqarumaartoq, pissanganarpoq taanna. Illit aamma eqqaamasaqattaarpit ippassaq unammeqattaarnerani? Assut. Tassami akisussaaffik uku paarigaluarlugit soorunami isiginnaarluni tassami alarneersaarnartarnermut taava eqqaamarujussuaqattaarpunga sivisuumik. Tassami perialeraangata soorlu namminerluni perialerluni unagu qanoq iliortartut. Taava taamaalillugu soorlu perialerpata eqqaamaqataasarlugu. Taava one hand reachilermata kissassertut, kissasseqatigaakka, immaqa taamaalioqqusaanngikkaluarlunga taava kisianni sapilerama kissassertunut ilaavunga takutitsivigilaarlugit uku nunanut allanut unammisartut kisianni qujanartumik dommerit aaqqissuisoqatimmalu ajorinnginnamikku taamannak kissasseqataalaarnerat nuannisaqaanga. Soorlu namminerlugu aamma misileeqattaarusukkaluarpunga soorlu ippassaq kneel jumpilermata usorutsaallugu aamma uanga pisilaarusukkaluarpunga. Imaluunniit two footilermat uanga pisilaarusukkaluarpunga soorlu. Taamaaseeqattaarluni misiginneqataasarluni soorlu. Eqqunngitsoorsimagami ajutoorsimagami, soorlu. Nukillalaarluni nuannersumik. Tassa soorlumi unamminermi nammineq uku unammisut isigalugit takusinnaagaanni attorsinnaagaluakkat unammisartut soorlu attunngikkaasara imaannaraluarluni naa assagusorneq ilaasut. Uanga una attorsinnaagaluarpara. Kisianni uagut massakkut marluulluta tusiattunnguugatta. GM-imi kingullermi peqataagaluarpunga taava kisianni aasaq annerujussuarnera peqqutaalluni singernikkut iluamik massakkut timersorpiarsinnaajunnaarnikuunera peqqutaalluni tassa angusaqassaanngitsoorpunga GM-imi ajorpallaanngitsumik ingerlagaluarpoq makku one hand reach ippassaq unammissutigineqartoq taavalu massakkut una unammissutigigaa triple jump aamma taanna ajorpallaanngitsumik ingerlaffiginikuugaluarpara. Taava kisianni maani atualerninninngaanniit alora ajortikkaluttuinnarnera peqqutaalluni tassa una timersuut pissikkaangama saamimmut tuttarama taava massakkut tussutigisinnaannginnakku tusigillungalu ajoraluartumik tassa peqataanngitsoorpunga kisianni taamaakkaluartoq, qujanartumik komitiit aperiasaraminnga aaqqissueqataarusunnersunga inuit pinnguaataanut soorunami nangaarianngivillunga angerpunga aammami peroriartoratta inuit pinnguaataanut tassa taamannak naameernissaq ajornakusoorluni feriarnissara qilanaanikuutigalugu atuarfimminngaanniit taava kisianni soorunami inuit pinnguaataanut aperitikkama akuerseriarlunga massakkut tassa aaqqissuisoqataavunga maani inersuarmi. Suna tamaat nakkutigisassat nakkutigalugit assigiinngitsullu. Taava massakkut takusinnaagut inuusuttuaqqat angutit arnallu kissasserujoortut tassa Kattornannguaq tamakkipajaariarunik unammisaqartut pisseqattaarlutik aallartissapput. Taava massakkut ilumoorsaanngikkaluarlutik eqqissivillutik pisseqattaarujoorput. Paasiniarlugu qanoq iluarnerusumik pisseqattaarsinnaanerlutik. Taava pissanganassaaq qanorpiaq tamarmik angusaqarumaarnersut. Ilaasa nukitik sipaartarpaat ilaasa tamakkiilereerlutik kissassernermut atortarpaat. Kisianni aamma taanna kukkussutigineqarsinnaasarpoq. Kissassernermut tamakkiilereertoorsimagaanni unamminermi pissinnissamut nukiit annikinnerulertarami. Taava amerlanerpaat teknikkia atiniarsaripallalaaginnartarpaat. Taava soorlu maannakkut ineeqqami takusinnaasatsitut amerlalaarput soorlu una disciplini sungiusarpallaarsimanngikkaat. Taavalu pikkorikkaluaqalutik allani. Oqarnittut disciplini ataasiakkaat uku unammissutigineqartartuni ilai ataasiinnarmik pikkoriffeqartarput ilai tamaasa pikkoriffigisarpaat. Taava takusinnaalereerpagut aamma kikkut kikkullu kusanartumik pississinnaanersut. Ilarsui siumorujussuaq pissittarput ilaa qummorujussuaq. Tassa assigiinngitsorpassuarnik pisseriusaartarput. Nukappiaqqat niviarsiaqqallu aamma assigiinngequtigisarpaat uku nukappiaqqat niui avissaanganerungaatsialaartarput niviarsiaqqalli niutik attuutiviusallugit tassa pisseqattaartarlutik. Aammami immaqa sungiusaasoq apeqqutaanerulluni. Sungiusaasoq apeqqutaanerulluni qanoq sungiusarsimanerat tassa takuneqarsinnaasarpoq. Soorlu ilai massakkut takusinnaagut ingerlaannavittumik pisseqattaartussaagaluarlutik unikaallaqattaartut. Taava taamatut unamminermi pisseqattaarniarunik dommerip ingerlaannaq unitsissua, tassami ingerlateqqinnagillu. Tassa pissinneq ingerlaannaavittussaavoq pingasoriarlugu. Tassami soorlu imatut nipeqartittuusaassavara tuk, tuk, tuk. Taanna ajorpoq. Tassa imaattussaavoq tuk, tuk, tuk. Pissittartugut portusuumik sukkasuumik taamatut nipeqarsinnaavoq. Taava kisianni soorlu sekundialuusannguit uninngagunik tassa dommeri ingerlaannaq unitsissavaa. Taavalu isikkat ataatsikkoqqissaaq tuttartussaapput natermut soorlu ima dobbelt tuppalukkunik tutuk, tutuk, tutuk taamanna nipeqarpat dommerip tassa ajorissavaa. Isikkat ataatsikkoqqissaaq tuttassapput. Taavalu taamaalillutik aamma pissereerlutik sinaatigut anigunik aamma tassa diskvalificerneqassapput pissutigalugu pisseqattaarunik ingerlaannaq ikunga anisarfimmut aniartoqqaassapput paani naaqqaassavaa. Jo, han skal ud. Han kan ikke være her. Ja, han skal ud. Tassa kissakkiartuaarpasipput. Nuannisartorujussuupput takusinnaasitsitut aasiit taanna anersaaq. Takuneqarsinnaavoq inuit qungujulasut imminnut aasiit kattornannguaq siunnersullattaalissapput qanoq kusanarnerusumik pississinnaanersut. Tassuuguni periaatsimi triple jumpimi pingasoriaq periartussaapput. Ilai ataasiaannaq periarfigineqartarput taava kisianni una triple jump pingasoriaq pissitsinneqarumaarput taavalu pissinnerat ungasinnerpaaq inissinneqassalluni, tassa aalajangerneqassalluni. Taava assigiinngitsorujussuarmik inissisimaneri. Tassa kissakkiartuaannguaq paanip silataani utaqqerrapput unammisartut. Takusinnaasitsitut paanip iluani isersimanngikkallarput. Allaat assiliisut paanimi ullumikkut isersimanissaat ilimagivallaanngilarput ippassaq unammisartunik ajoqutigineqalaarnera malunnarami taavalu unammisartut sungiusaasuaninngaanniit taamannak soorlu saaffiginnillattaamik uunga dommerborderimut taava taamaattumik ilimananngilaq assiliisartut ullumikkut isersimanissaat. Taava pissanganalaarpoq qanoq qisuariassanersut ippassaq inuit assiliisartut qisuariartarnerat allaalaarami kisianni tassa inatsisaagaluarpoq unammisarfiup iluani assiliisartunik peqaqqusaassanngitsoq. Ullumikkut tassa dommerit aalajangerpaat, aalajangersimavaat unammisarfimmi isersimasorissanngitsoq taavalu ikiuuttut uagullu isumaginiarsaassuarput paanimut iserneqarsaarnissaat. Aarit dommerit uuttortaallutik aallartipajaarput aajuku soorlu periarnerit siulliit aallartikkaat. Tassa periarneq siulleq nukappiaqqani aana uuttortarneqalerpoq. Immaqa takusinnaassuarput 5 meterit missapajaava nukappiaraq siulleq taanna pissippoq. Taava niviarsiaraq takunngitsuulaarpara ataatsikkuusinnermut. Tassa niviarsiaqqaanut tullia perialeqaaq. Aallartiinnaqaat. Ittoorpasittunnguamik. Tassa oqarnittut una periuseq soorluuna niviarsiaqqanut nutaajulaarpasikkami akunnattuungasunnguamik pissinnerliorami iluatsinngitsoorpaa taava nukappiaqqani pissittoq immaqa massakkut 4-5 meter sinnilaarlugu pissippaa. Yes. Taava niviarsiaraq aatsaannguaq siulleq iluatsitsisut tullia. Aana immaqa 3-4 meter imminut qingerpaseqaluni tassa pissippinngasoriga. Nuannersiartuaannguaq. Inissikkiartuaarpaat suna tamarmi. Tassa inissikkiartuaaleriarunikku uku periarnerit siulliit, tassa periarneq siulleq. Periarneq siullermi uagut ungasinnerpaatini. Yes, kalaali aana pissippoq Jens Pavia. Tassa pissippaa immaqa 4 meteri missaa. Jens Pavia Markussen. Jens Pavia Markussen pisseqqammerpoq. Immaqa 4 meteripajaat, 3 meteripajaat, tamatuma akornanni 4-5 meter pissippaa. Aamma tassa tullinnguutissarjunnarsivoq, Andreas Johansen, taakku arlaat kattorneq periassagunarsivoq. Taavalu Paalu Amusen niviarsiartaqannginnami inuusuttut, tassa nukappiaraannaat, nukappiaqqat pingasut inuusuttuaqqanik unammisartuutigaat massakkut nunatsinni. Marloriaanni pissippoq. Ataaseq pingasoriaq pissittussaagaluarluni marloriaannartoorpoq. Tassa inuusuttuaqqanut una nutaajorpasippoq periuseq. Russit pinnguaatigigaanni. Suu. Una russit pinnguaataat, russit pinnguaatigivaat triple jump. Pikkoriffigisartorujuugaat. So you have all these officials out here writing numbers down. You can't giddy up, you can't get gallopy go, but there's one, two, three. Tassa soorlu pissinnermi kingumut uppikkaluassagunik niverunillu uppikkunik, taava uppinnerata qaninnerpaaq aallartiffianinngaanniit tassa uuttortarneqassaaq, soorlu apersimaguni tassa assaaninngaanniit uuttortarlugu aallartissapput. Yes, soorlu niviarsiaqqanik pissittoq. Unitsiinnarneq pissutigalugu marloriarlutik taamani pissikkami. Taamaalillutik meterinngilaat, uuttortanngilaat. Nukappissat nivissallu tassa ingerlarsorujoorput. Alaskaminngaanniit niviarsiaraq ajunngeqqinnaannguamik pissippoq. Immaqa takusinnaasitsitut atagu en, to, tre, fire meter sinnilaanngikkuni 4 meter missaa pissippaa Alaskaminngaanneersoq. Taava aamma nukappiaqqani tassa taanna aamma ungasissusipajaaq pissiffigaa. Tassa pisseqattaarnerit ingerlaterujoorpaat. Pissanganassapput inersimasut nooriarutta. Inersimasut aamma ungasinngaatsiartumik pissittaramik. Kisianni aamma imaassinnaasoq inuusuttuaqqanik tupaallatsinneqartugut. Aamma pisserilernermi aallartikkunik aallartinnermi una aallartiffigisartagaat tummartoorsimagaanni tassa ingerlaannaq aamma unitsinneqartarpoq. Pissutigalugu tassa soorlu håndboldimi overtrådtertarput aamma tassa uani triple jumpimi overtrådtertarput. Taava taamaalillutik aamma sassuigassaalaarpaat tummannginnissaa aallartiffissaata nalunaaqutsersimaneqarnera. Ai, tassa uppikkami una periartoq, tassa assaata tuffia uuttortassuaa. Tassa annertuallaanngilaq uuma pissitaa kisianni kusanartumik pissikkaluarpoq ataatsikkut isikkatuttarlutik. Taavalu qummukanneq pissittarlutik. Ai. Ataaseq Yukoniminngaanneersoq pissikkalu aanaamik, Tunnerliortoq una nukappiaraq, tassa aallartinneraninngaanniit pukkippallaamik pissussimaguni balance tammarneqartarami. Taava taamaalillutik kusanartumik tulleriiaarnera pissinneqartartussaagami una sukkavallaamik pissikkaanni balance tammarneqarsinnaavoq. Tassa una russeq periartoq kusanartorujussuarmik periuseqarpoq. Pissinnera suna tamarmi qanoq floweqarluni imatut ingerlalluarluni pivoq. Taava kisianni imaassinnaasoq una unammisaata arlaata qaangeriasaarpoq. Same time. Like you're a kangaroo. Tassa oqaatiga pissittaarneranngooq kangorutut imaluunniit kaninitut pisseqattaassasut isikkat ataatsikkoortillugit. Taamaalillutik iluamik ingerlassaq. Ai, uppittuulaarami una periartoq tassa assaata aamma tuffia uuttortassuaat. Taava aajuna kalaaleq nukappiaqqani Andreas Johansen perialerpoq. Aajuna tassa pissilluni aallartilerpoq. Andreas Johansen tassa ajunngeqqinnaaq pissippoq. Tassa una ungasissusipajaaq, ungasissutsit ajunngittut ilagaat. Ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Andreas aatsaat siullermik Arctic Winter Gameseqataalluni siuariapiloortoq takusinnaavara. Teknikki paasiartorpasilerlugit tassanngaannarluni siumut ingerlariataalerpoq, soorlu ippassaq two foot high kickernermi nalaani siunnersorneqaqattaarnermini pissangami akullugu tassanngaannarluni imminut rekordinik qaangerpaa. Taava massakkut aamma triple jumpimi siumut aallariapiloorpoq. Tassa oqaatiga ajunngilluinnartumik pisoq. Ilumut aamma GM-ernitsinninngaanniit assut siuarsimanera takuneqarsinnaavoq. Soorlu una uunga unammersuarnissami piareersarluarsimanera takuneqarsinnaalluartoq. Assut pikkorittoq. Aamma allat taamanna unammisartorusuttut, inuit pinnguaataartalerusuttut assut siunnersorusunnerput, una timersuut sakkukitsuunnginnami qanorluunniit periutsit assigiinngitsut teknikkiit tamarmik ilinniarluaqqaartariaqagassaagami taamaalilluni tunniutiinnarani uterilluni ilinniarnissaa pingaaruteqartarpoq. Taava kisianni kikkulluunniit sapinngilaa. Soorunami kikkulluunniit tamarmik saperneq ajorpaat tamakku periutsit soorunami ilikkagassaasarput. Taava siunnersuutigisarparput soorlu kinaluunniit qanorluunniit meeraatigigaluarpat, utoqqaatigigaluarpat, inuusutsigigaluarpat, tassa kikkut tamarmik illoqarfimminni sungiusartartuarpat takkuttarsinnaasut. Tassa pisseqattaarnerit suli ingerlaterujoorpagut. Soorlu una kissakkiartorpasittut pissittartut, uku unammiuaartut massakkut pississinnaanertik inissikkiartuaarusaarpaat. Ai, ai, soorlu una aamma dommerit tui marsertartussaagaluarpaat, tassa tuit ungasissusaanniut allaagavallaaruni isikkat, isigaata tuit ungasissusaat tassami silissusaat qaangeraangamikku unitsitaasartussaagaluarput ilai soorlu takusinnaasatsitut allaagavallaarpasilaartaraluarput taava kisianni dommerinit taakku maluginngitsoorneqalaartarpasipput. Kisianni tassa inatsit malillugit tassa unitsinneqartartussaagaluarput tui silissusaa qaangerneqarpata allaagavallaarlutik. Tassa kisiat ajunngitsorsuarmik ingerlarrapput. Ini mannaasiit ini kissakkiartuaannguaq. Tassa ualeruaasiit isiginnaartunik innuteriarpat pikku igalaarsuit igalaajuneq ammalluassapput massakkut ammavallaannginnami. Ippassaq kissakkamiassut inoqangaatsiarami. Pausileraangat, pinnguarratileraangat. Taamaalillutik massakkunaasiit tassa inuit isaallattaannguaq amerliartuaannguaq. Aamma meeqqerivinninngaanniit alakkarneqartaramik. Taamaarpassuit maanga isaasarlutik. Taava. Ai. Yes, ai, naqqannaannguami tuppa. Una nujarsala, Quebeciminngaanniit Nunavik. Tassa kisianni allanik naleqqiullugu ungasippallaanngitsumik pissippoq. Taava nukappissat aajuku suli sumiorpiaq periassanerpoq soorluuna. Qaqortunimmaa kiitit suminngaanneerpat? Yukon. Yukoniminngaanneersoq arpanngivilluni aajuna periarpasilertoq toqqaannaq pissilluni. So, tassa uku, uumap Yukonermiut pissinnera, allanut naleqqiullugu, ungasippallaanngilaq tassa periarniaraanni arpaqqaartoqarsinnaavoq. Tassa arpariarluni kisiat isikka ataatsikkut pissitsinnaassapput ataatsikkut tutsinnaarlutik. Taava kisianni ilaasa nammineq aalajangertarpaat uninngaannarlutik aallartissanerlutik imaluunniit arpallutik. Taava taanna assigiinngissuteqartarpoq peqqutigalugu arpaqqaariarluni periarfissaq, iluarnerusaamik sakkortunermillu nukiit, aallariarnissaat iluarnerujussuusarluni. Tassa uku fysik. Suu. Nukiit sungiusarneqartarput sukkasuumik suisussanngorlugit soorlu, ja, nukiit periataartussanngorlugit immaqa qallunaatut taava eksplosiv træning. Suna tamarmi nukiit tassanngaannartumik periartillugit, periartinneqartarlutik. Taava taamani sungiusarsimanngikkaanni soorunami annertoqartarpoq. Taavalu, soorlu peqittarfiit tamarmik kissasserluarneqarsimanngippat uertoornerit. Paalu ajunngivissumik aamma pissippoq. Tassa takusinnaasitsitut una qaqortunnguaq killerineqartartoq taanna tikeqattaarpaa kalaallit. Junior boys and junior girls category. Una uagut tungitsinniittoq qaqortoq imatut, ilaasa angorpiarneq ajorpaat. Neriuk aana. Una eqqaalaaginnarniarlugu una inuit pinnguaataanni timersuutit. Qiggeqartut, qiggeqartut, pingajuertut, piiariaqartut, arnallu, amatillu, makkunneqqi, maanna taututtasi, qiggeqartut. Sorry. Nå. Eqqaalaaginnarniarlugu una inuit pinnguaataanni timersuuterput, Kimmi oqarnerasuut, eksplosiv træningiisarpoq. Ataasiinnaavoq soorlu qasiaasutsimut takutitsisussaq, soorlu taanna sled jumpi. Taava taanna pissittaarluni sivisuumik ingerlanneqarsinnaavoq ingasattarpoq angutinut inersimasuni. Taava amerlasoorujussuit tikissinnaasarpaat. Taava qasiaasutsimut taanna atortarpoq, qasiaasutsimullu kisianni aamma niunnut nukii, qarsittaagassat portulaarsinnaasarami. Taava sinneri tamarmik periataarsinnaanermut nukiit atorneqartarami. Yes. Takusinnaasitsitut uagut, niviarsiaqqat periaraangamik ilaanni tassa tunniutaa ulikartarput. Amerlasoorujussuit inuit pinnguaataartartut tassa niviarsiartut uku inuusuttut gymnastiupput tassa, tamakku eqaarsaartartut ulikartaarusullutik pisartut. Amerlasuut taakkuninngaanniit tigusaasarpasipput, eqaattaqigamik. Una periartoq niviarsiaqqani ajorpoq, uneqattaarpallaarami periarnera. Assa nukappiaqqaninnga periartoq ungasilaakasippoq. Immaqa nukappiaqqani taanna periaqqammertoq tassa nunavimminngaanneerpoq. Immaqa tagu 1, 2, 3, 4, 5, 6 meter missaat pissippaa. Qanoq uuttortaanerpunga. Tassa. Inerneq paasiumaarparput. Suu, inernerit kingusinnerusukkut paasiumaarpagut imaassinnaasoq takinaanngikkukku, naanaanngikkukku taamannak aap kalaalertarperiarpoq. Yes, tassa Jens Peter. Pissinnera kusanarpoq. Jens Peter Markussen. Pissinnera kusanaraluarpoq taava kisianni imatut ungasorujussuunngilaq. Kisianni takusinnaavarput teknikkia atilluarsimarpasikkaa ilikkarluarsimallugu. Tassa uagut sungiusaasutsinninngaanniit sungiusarnaartarpugut naqqaninngaanniit suna tamarmi kusanartumik inissinneqassasoq taava taamaalilluni kalaallit inuit pinnguaataani teknikkiinnerpaatut inissinneqartarput, Arctic Winter Games tamangajaasa tassa nunat allat uku nalilersuisarneri malillugit kalaallit teknikkiinnerpaatut taaneqartarput inuit pinnguaataani ataatsikkut tamaasa tassa sungiusarluartaramik. Taava aamma soorlu nalinginnaanerpaasarluni, tamarmik uku unammissitaasartik sungiusartaripput, taava apeqqusertarnagit qanoq iliissanerluta. Taava soorlu massakkut takusinnaavarput triple jumpi, soorlu aatsaat misilerrakkaat triple jumpernissaq, taava uagut taanna aamma unammissutigisarparput, pinnguaatigisarparput, misilittartarparput. Uffa soorlu russit pinnguaatigigaluaraat. Una inorujussuaq periartoq. Ai, ungaseruttoq pissinneriat tassa aallartinnerani tummarsimagamiuk. Taava dommerit ajoraat. We're on now to our second round. Tassa uku ataatsikkut pissipput. Tassa oqarnitsitut assiliisut maani iluaneqqusaannginnamik, tassa aniatippaat assiliisut. Paani iluani ajoqutaassanngimmat aamma ippassaq unammisartunik ajoqutigineqaramik soorlu aamma Inga teqeqqup tungaaniittoq. Ja. Iluaniittussaannginnami tassani sussaassagaluarput tamarmik. Assa. Kisianni overtrottersimagami una pissittoq, ungasittorujussuarmik pissikkaluarpoq samungarujorujorujussuaq. Immaqa unammisuni aatsaat taama ungasitsigisumik pissittumik takugaluarpaa nukappissanik inuusuttuni. Taama una tullia periartoq uppittoorpoq. Assa una killissarititaasoq qaangeraluarpaa tassami anguneqarattaarpoq. Oj, aamma una ajunngeqaaq periartoq. Una qaqortoq tungutsinniittoq, qaangerlugu pissippingasoriarluni ajorineqanngilarlu dommerininngaanniit massakkut uuttortarneqarpoq. Tassa soorlu una unammisartut inissikkiartortut kikkut, suu, aappassaaq maannakkut taava inissikkiartuaarunarpasippagut kikkut massakkut soorlu top 5-imiissanersut. Kisianni unarami una qaqortoq tungitsinniittoq tassani nalingeerratiusertaqattaaramik taava kisianni aatsaannguaq kingulliit takusagut samungarujussuaq pissipput tulliani aappaata iluatsiinneruniuk overtrotternersaarluni. Yes, massakkut kalaaleq Andreas Johansen. Ui, kingullermi tuffigisani tuffigipajaarpaa ajunngitsumillu. Kingullermi uutsorterunerami dommerit uuttortannginnamikku massakkut ajunngaqaaq. Taava teknikkia takusinnaasatsitut niuisorlu qanippallaalaartut immaqa avissaajallatsilaarsimasuugaluarunigit samungarujuk pississinnaagaluarpoq. Aamma uani pingaaruteqarami pissinnermi talitsimillu atorluarnissaat. Taavalu nammineq timip iluarisaanik, tassami talit atorluanngikkaanni samungarujuk pissittoorsinnaanngilaq pissutigalugu talit taakkuusarmata pissinnermi kivitsisut taavalu siumut ajatsisut. Taava timeq aamma soorlu siumuuallatsikkaanni naqitsinera siumut suli sakkortunerulersarami. Taava taamaalilluni taanna teknikki ilikkarluarsimanngikkaanni samungarujussuaq pissittoorsinnaanngilaq. Taava pikkoriffigisarpaat ilaasa qummuutigalutik siumorujussuaq pissinneq tassa ualimut takussaannarsimagut angutini inersimasuni russit. Tassa russit taanna disciplinerigamikku. Qummurujuk siumullu pissittarpoq pikkoriffigersuataarlugu. Yes, una periarta niviarsiaqqani inuusuttuni uneqattaarpallaalaarneq assaarsuaq una. Oqaatsikkaluunnaanngilakka inga pissittoq ungasingaarmat. Tassa. Tassa takusinnaalerparput una Albertaminngaanneersoq siuttunngorpasippoq massakkut. Tassa pissinnera ungasikasippoq. Taava tupangaarama una oqaluuserisara niviarsiaq ingerlaannaq alartoorpaa taaki. Assa pissinnera kusanaq. Tassa takusinnaasassitut anillaannaqqusaanngillat taamaasissagunik aamma pissinnerat atiinneqanngitsutut nalilerneqassooq. Taava dommerit sisamat. Tallimat. Niviarsiaqqani inuusuttuni tallimat, angutinilu inuusuttuni tallimat, marluk aallartiffiit nalaanniipput. Ataaseq allattuisoq meterinik ataaseq meteri aallartiffiata nalaani meterinik paarsilluni piareeqqasoq marluk tuffimmut isiginnitsut taava tassani meterinik paarsisut saavanilu anillaffissamik paarsisoq. Taassuma isumagisarpaa avaqqullu taanna anillaffissaq anillannissaq. Tassa aallaqqaammut kissassernermut nalaani taavalu siullermeernermut nalaani ai, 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 suaartartaqattaarpai. Tassinaanngitsoq. Immaqa anginngilaarpaa taanna siuttuugallartoq aatsaat nukappiaqqani periartoq. Tassa aatsaannguaq niviarsiaqqani periartoq Alaskaminngaanniit periarnera sakkortunaalaarpara uku nukappissat pisseqattaarfii killinga angullugu pissikkami immaqa taanna aamma nivissani angusaqassaartut ilaanniissinnaanissaannik uanga ilimagaara uku nukappissat angusaqattaagaat angugamiuk tupaallalaarpunga. Taava kisianni tassa suli ingerlapput aatsaat aappassaanut pipput aappassaa pissipput. Taava pingajussaani immaqa sungiusaata imaluunniit holdeqataata oqaluutissavaa tassa periarfissaq kingulliummat tassa tamannguat pissittariaqassasut killertik qaangissagunikku. Taava pingajussaaneerneq pissanganarnerpaasarpoq pissutigalugu periarnermi tassani kukkugaanni naggataarneq Soorlu tamaviaarfissaq kingulleq atii